Pasian thugente in BC a cih uh bang hi a, AD a cih uh bang hiam? Hih Pasian thugente in bel mi kim i theih dana zong kituat. Tua ciang mipite sungah zong bel a tamzaw phial in zong thei kha mai in cin. Ahi zongin ah, mi kim i theih dingah kituat in Pasian thugente in ah BC, AD ah peuh kici ziauziau kha mah hi. In hoihtaka i theih ding a thupi khat mah hi. Bang hang hiam cih leh kammal zat tangzang khat hi a, a hiang hih thei kei lehang, siapa thugen a koi ciangciang, a koi teng huam a, koi teng thu a gen hiam cih i lungman hun bel om thei lo mah ding hi. In BC a cih pen a tungin ah, before Christ kici in ah Khazih ma. Tua ciangin ah AD cih pen pawlkhatte in ah after death ci-in Jesu Khazih a sih khit teh ci-in tua dan a toma khen ziau uh hi. Ahi zongin ah tua pen na hi taktak lo hi. Bang hang na hi taktak lo hiam cih leh, BC, before Christ tua bel ahi hi a, ahi zongin ah AD ciangah after death, Khazih, Jesu Khazih a sih khit a gen hi lo. Bang hang hiam cih leh AD 5, AD 10, AD 15 ci om to ahih ciang tua hun lai Topa Jesu si nai lo ahih ciangah after death ci leng lem lo hi. Hi in a taktakin ah AD i cih pen koi pan hong pai hiam cih leh Latin pan a hong pai hi in ah, Anno Domini ci in ah, a khiatna in ah i Topa i kum, ahih kei leh i Topa i hun sung cih dan hi mai maw. In the year of our Lord cihna hi. Tua hi in ah, BC, before Christ, Khazih ma le AD, i Khazih ahih kei leh i Topa i hun, i Topa i hun sung ci ziau ni. Hi in tua a, a kikhen hi a, Topa Jesu a suah ma le Topa Jesu a suah khit ci mai ni. Tua dan in a tomin a ciapteh ding hi mai hi. Pawlkhatte in ah, ahi BC le AD, Topa Jesu tawh tua dan a i seh kei, thu um lote a dingin ahi pen hoih lo hi, thu um lote zong sang zo lo ci in ah, thu um lo a sang zo lo zong tampi tak om hi. Tua ciangin ah thu um lote a ding ci a, a tuam dang khat a hong kizang to in ah, bang kizang hiam cih leh, BCE le CE a kici khat hong kizang pha mahmah hi. BCE cih ciangin ah, before common era kici a, tua ciangin ah CE cih pen common era mah hi pah in ah. Ahi zongin a tua mah zong i et ciangin ah, a Jesu i kan kot nuam phial a, i hemkhia nuam phial zongin ah, before era, before common era i cih leh, common era i cih, a kua in khen tuan hiam cih hong hi veve hi. Tua hi in Jesu hang mah a before common era le common era maw, BCE le CE a kikhen hi a, a kinial thei lo thu ahi hi. Tua hi in Pasian um in um ta kei leng, BC ahi a AD i zat ziau pen, ei i ut le ut loh tawh zong kisai lo a, up le up loh tawh zong kisai lo a, ahi hi. Tua hun pek a kipan a, a thu a bel, ahi liante bel ang kinungzat pian hi a, a kum hong kituat kik ang kinungzat pian hi a. A Topa Jesu in zong hih hih ning ci a, a tua hih ding ang pai bel hi peuhmah lo hi. Ahi zong mite in a tua pan a, a na khen uh hi a. I um zong, i um kei zong, i nial theih loh thu khat ahi hi. Tua hi teh, BC, AD ci-in khen ziau in ah, thu um tawh thu um lo tawh tua ci khen ziau leng, a baih ziau ahi hi. Thu um lote cihna in, ahih kei leh thu um loh manin ah, BCE i ci a, CE i ci zongin, a taktakin, a before common era pen, a common era ma ci, a bang common era tawh teh tuan i hiam, common era i ci a koi pan a sim tuan i hiam ci hong hi veve in ah, Jesu Khazih tawh a kipeng thei lo hi mai hi hang cih ding hi mai hi. Tua hi in, thu um mi tampi takte in ah i zat le thu um lote i zat, a kinial thei lo khat hi in, dena i gen mah bangin ah thu um lote aana na pian, ahih kei leh thu um lote in ah na a tuamtuam a vaihawm pong uh hang, a kinial thei lo ahi pen ahi hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Sangkahte in ah, ahih kei leh, hih kumpi, hih secular sangkahte bangin ah, AD cih bang zang nuam khol lo, dena i gen mah bangin ah, BC, AD ci nuam lo in ah, BCE ci, before common era, tua le CE ci in ah, tua dan zang zo hi. Ahi zong bang bang ahi zong, before common era ci ding hi leh kua ma ahih man a common era kici a, Common Era ci ding hi leh koi pana kisim hiam ci hong hi veve in. A tawpna ah Jesu Khazih tung mah a tu veve hi. I biak Jesu Khazih tangthu ah a na om takpi hi a, leitungah lam hong siau ngei, leitungah hong nungta ngei, leitungah hong suakin, na sem a, leitungah hong si ngei pa hi. Mi tampi takte in a up loh pongmawk uh hangin ah a kinial thei ngiat lo hi a, tangthu pen tangthu ahi takpi ahih manin, bangzah ta in ah i um kei zong, i nial nuam zong nial theih ding hi tuan lo hi. Leitung tangthu mahmah zong kihei ngiat a, tua tawh, a beisa hi ta leh, hong tung lai ding hi ta leh, tua tawh a ki-en hi mai a, um ta kei leng i nial theih loh ding thu khat leh, a diakdiakin ei a umte a dingin ahih leh, i up Jesu Khazih pen a kiphuak tawm tangthu, penglam tangthu dan a kimawk phuah tawm hi lo hi. Thu um mi a kici Khristiante a kicite in ah, amau i a deih kaih gawp, a bawl tawm uh tangthu zong hi lo hi. A om takpi hi a, Topa Jesu vantung pan hong kum takpi in, leitungah hong nungta in, mawhneite a dia nuntakna hong pia takpi, singlamteh tungah si takpi hi. Pilat in ah, Pilat i ukna nuai-ah Pilat thuneihna tawh kithat takpi hi. Si in, kivui in, ni thum khit ciang thokik takpi hi. Leitung tangthu aman a lumlet hi a, nidang ciangin ah, nidang teh ci ni, hong pai kik ciang zong lumlet to lai ding hi. Bang hang hiam cih leh a kipat panin ah a om, a tawp dong om hi a, ama i huam sung le ama i thuneihna tawh hih leitung a pai hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.